nang lilo nang litang lilo karbi risonim so arong aje nang litang lilo Ningkan tharo krisir kebra troksi kebra pli aningkan pen katalon kapang ceng pining ningkan suri hinira krisir keb aningkan an pli kebra po ang deng nang pleng tanglo Karbia ke pur kimolong alira cham ke donai lapen ke thenai arong aje hello karbi risinu so arong aje wakpet non somindar arat doan Sidi pikok lagi gicing thang lepen alira cham piduno nang pli kebra phong deng karbi risonim so arong aje along Card news bitu hin pen sangkur arat do ana phanta Likebra phong deng karbi risonim so arong aje hirjumi lepena kardom pajirik cardon Rong thang karbiang lo tenemos council CM tuliram ro hang ahemalong hacha ke kan asai kedeng Lapu leben plikebra phok karbi risin so arong aje mate karbi youth festival hemlong tu along nangle tanglo Develop Gorlosa puthor Dimahaso Autonomous Council CM Kemantu Kardom ara berta long peneli berta thamang thare harmony be non berta ton pen archery tap Difu rong the ang Karbiang lo Autonomous Council CM tuliram rong hang ahemalong thang ni pai crazy arni hacha ke kan ajame ke paman pon berta pherang ke ben card news ase malong berta nang pale Aliralon pen Karbiang lo Autonomous Council CM tuliram rong hang ahem thikup along hacha ke kan ajame along CM achor kacheteron pi man ke do Karbiang lo Autonomous Council Deputy Speaker EM MEC atu Principal Secretaries DC SP Karbiang lo Autonomous Council Secretaries Lapen sai kam sai pu atum chitong dun si RD pidun Itum lahai aprang men ke koi lukhi e pon hem apang khir mane hem sokevan la so kevan la so isu jang tum phan la so katalon la so karchu la so aprang el tum social media bejat lo asi non hin men el tum social media pen ke pir thiang kangalong pachatang rup je phan si nil tum tim kar beng long e klep la pe non ni CM det kali anotin kar beng long rat ke doan hembang hemsu lapen ke hempi ke doan da me ke claim at je phan hembang hemsu hempi ke doan ke claim at je phan lasu aprang men lukhi ke plang ben cheng lo risu e jang tum aprang ben da lasu ke kroi bom katalon pon hu pil the ke plang karbi tum ke plang karbi tum ka cheng thor lasu je tum lasu hacha ke kana bange kai ke katalon pon vel je phan ni karbi ang long rat ke doan khai ke doan lapen ke dhrom ke doan lapen ke duk ke plang cipu pin pen ke lasu karbi yutang lapen ke kroi ke doan karbi tu mafani le chuning ria bang ke je lasu post harvesting festival mate karbi hacha ke kan laso bang ke katalon pon verji phani li pilthi rubritik sining rubritik lasu katalon pon verji phan karbiang long rat ke doan phasi nili chuning rilo lapen laso message nili pil kurilo chuning rilo karbiang long rat ke doan lason hacha ke kan aprang prang nili ta ke kroi dun ke derlo nili methang mata dia cho hanglo je nili pining pen ke nili aning kan wang laso asayang deng ke deng ponji phan laso karbi tum aprang ben ki phi ke plang laso hacha ke kan laso ke kroi ver ba katalon pon verji phan nili laso iklem ponji phan nili karbiang long rat phan nili lamchak pilo lapen iklem ponji phan nili por ipon pokusi chuning rilo mane nili lamchak pilo lapen karbiang long rat tum ta laso ateng ben tum aprang mang kroi ateng ben laso hacha ke kan mang iklem pon verji phan nili chuning rilo soirong pi ke hai pen cheng lok penan ubitrong pe ke hai lapen ke pan sonda saksi rup sing terona ke hai ves karbiang long penana bang fu bang phe tum ke klem lason do lo lapen gerina terang pi apo pai tum ta aning kan wang da sung klem bon ver pu
mili chini lasila sonda taksikal biangora itu anta mili tum keceng ben ki pige ke plang laso luki ke pli tang laso Lapulamen plike brapo angdeng Karbi Risuninso arongaje mate Karbi Youth Festival Hemthongkup along nangle tanglo Pining kekreni angbong kethenai lepen kelang menai Karbi Risuninso arongaje Ketalon kepachun jiaphan taralangso Karbi People's Hall along Joparni Sikdang bom asonse thenglong Hithi rui phokebra hini Niparo krege thomra trokebra pho arni choksi butho taralangso Karbi People's Hall along Karbi Risuninso arongaje nangle lido Pining plikebra pho angdeng Karbi Risuninso arongaje Ketalon jiaphan tirikam amayatu akimi asai kedeng pen keprejek asai klempon Karbi Risuninso arongaje aphan non malom taralang so along ketheklong aharji lahai hemro Karbi anglong along songke pangtang ji aphan bokajan along National People's Party mai padu pusi Kadnews a hemalong birta nang pale Karbi anglong along National People's Party kepang tangji aphan thang trainer ni bokajan LA amai phu bapuram rokhang ahem song amai padu songke pang tangji amai along NPP asongja Jameson Rongphar Sukur Singh Singna Hon Singh Tisu Laben Sil Tok Bia Tuk Chitong Dun Pusi Song Bachitak Alopen Dancing Rongha Kadnews aphan pachini Ratum kardong Presiden akhai komandu si nanglitum ladak Karbi Anglong along NPP aparti kiwan igla Kiseng si ni litum ke klembom ke JCP si klembom do la bangso hot ni litum Meghalaya along NPP pen MLA thulun ta sekhet apani litum rabdun no 2018 February hala sut pen rabdun pen ni litum chinggi than pen lo la bangso ang hoi ang deng kini litum piniar ni an Karbi Anglong la bangso NPP am hang pathek tang lo nanglitum laso NPP aparti aphan kupi akime kithel kethek long si ladak Karbi Anglong lapen di mahaso aphan kiwan la nili NPP kedeng pen kematha kethek dam long bang ke Karbi Anglong la pen di masa phan itu akecha ilitum ke hang bom hemprek asamasor ilitum phan ilitum ke hang bom pen asamasor ilitum han goino ken e thak thek pen ajoksi nilitum lam hang pathek ilo la pen ke ilitum phan NPP hoi chief minister sangma pen ajokta ilitum phan luksobha longta ilitum phan Karbi Anglong hemprek long nangji po hala bangso ke chichang ni tum thek long si la bangso NPP aron ilitum non anta ington tinda siklembom la NPP akimang kupilo lapen Karbi akhai lapen Karbi Anglong arat aphan kwan aning kithe lo nili jasemet NPP hoi pen kamatha Karbi Anglong arat aphan kaching thu rangji la elong ri chelong rangji elong ri la pen ke ahoy adu keng setangji punili tu matha sila bangso NPP aron pen deng si ni tum ching mai pon lo NPP atiripi nangli NPP atiripi ke Meghalaya pen pusirat atum Chinidam tangte Karbi Anglong border ke Meghalaya asor si nangchirai det po kalima lalu nili tum bang li si NPP hoi ke pen kematha itu ne tum mahang pathek pini an 2019 an nang chok tang lo la sinili tum bang la hello NPP hoi pen tum kematha bang ke ang la Meghalaya state arlo bihek state arlo si mahang thek lo poi fisita alang tum la Meghalaya state pu amhang ki pathek ke Meghalaya si thek lo bon sita la all India along sila bangso NPP pu ke National People's Party pu ke along tin la central lo masi mahang pathek de lo all India ta la bangso a pu ke dukok lo lapen ki isi bang la han lo la jitu la bangso pathek de pe la bang ke dak National People's Party puni tum thek dam long pen jitu la Karbi Anglong ta la bangso NPP hoi pen
ni tum sa akhoi pu chipu pe pin pen ni tum ta Karbiang long ni me thang apai pu along le ahima ke Nagaland punoi Meghalaya punoi lake kidam tang ili tum Samsung sing ti khala bang su una hut abo ben ili tum hana ke thak te kang la bang so ari deng ili tum chilong bek nang ji na bengkel la bang so kam ili tum ta claim bek gi NPP party pen non ke bangji 2019 parliamentary election ahut MP a candidate Parj Abdul Ikjima nili tuma hin pen nili hin pen na tum phara ra phana ka pachi nila halo non ke bangji 2019 la bang so election NP pen ni tum ke pati dunji MP election ma ke ni tum apen chepai bek ji la pen Karbiang long ke ni tum ke dam tang aso ni tum lang an ji lang lo non e sang bang ke ra tum ha chuning ri lo ni tum la NPP hoi pen MP ni tum ke chepai ji masina tum phan ja kong chuhang lo ra tum phan la bang su na ke chira ma ke chitu dunji phan lapen akaprek a political party atum pen kuposon si kematha dang nilitum la bangso NPP hoi aron pen nilitum isia ke chithik do premier ni nilitum la LA flido LA please long ta nilitum committee thiret lo posi hala ba program asong atum hata nilitum song pe pinsi nilitum NPP hoi amen pen ke alang litum phan ke bang ji to phan ke chirap chitu ji ani hanglo plot ni tuman ke most welcome lo ki claim dam je phan la pen Karbiang long farman ke chitu thek je phan dan malam support biar tamu tanpa eksiden. Ini siksa kelapa ni lah so cupen cerap leka cerap. Pipot lo nanya cusir ham tamle ini su. Ini siksa kelapa ni lah so cupen cerap leka cerap cing sok tahun elo. Nang cucut bu. Cepaking dan mau mati. Tangkalam lo ti oi cepakeng cita. Madhari, non alam tar beauty parlor long discount pi bom ke. Kalang ma, kona lo lake. Di foi ti arlo Iron Bridge adung rong supia long ke cengsi sopin so la pesor lo tu kapamata dim lo. Kalang ma. Kalang lo, ke cengsi sopin so la pesor lo phat kapamata dim. Claret Beauty Unisex Parlor. Nang litum lada, hair straightening 40% off along, hair spa ake joy pen long ponikti. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, hey hui long ponikti. Claret Beauty Unisex Parlor near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongparpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlor. Lasinang itong kapadar ipin pinahumrig mo. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731. 936520712. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong.
Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001-863-460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang Tharwe alang Theso alang kecho ajam tu Tharmit aduk Thelua kreng Chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamu biputat bertalo wangtelo. Diffu Golf College KCS are open to applicate for Angden Karbi Resinimso Arongaje Mate Karbi Youth Festival along Kachapate Dunji upon Lunkan Kachapate Ink Tang Kringlo Pusicadius along Berta Nangpale. Karbi Ajutang Lunkan Pinding Support Kiju Kipatu Ahu Karaikom Kabir Tilepen Sumindar Adang Kapacha Tangji upon KCS Petaralang so along Tang Tang Crepe for Arnipen Tang Tang Cresil Cap Arni and Plicabra for Angden. Karbi Resinimso Arongaje Mate Karbi Youth Festival Catalan Japan Apor in Hong Kong and Venlo. Diffu Golf College KCS Atharia Sabia Tunta Karbi Hampangalong Kethenai Lapen Kelang Benai Karbi Resinimso Arongaje Long Kachapati Dun Japan Lunkan Charlisi Nongai Kilong Japan Ninjapathe Dam Pusi Nil Tumatang Kepen Ladak Birta Nangpale. Debolal Gorlosa Putha Dimahasa Autonomous Council CM Kimantu Alam Thang Thang Krihini Erni Assam Hills Area Sai Campaign Pachetakpon Assam Manpeng Governor Alam Toyateng Assam Hills Area Sai Campaign Pachetaksi Debolal Gorlosa Pan Putha Dimahasa Autonomous Council CM Arpu Pajir Pontu Gorlosa Pan Krihini Angdeng CM Arpu Kepek Alam Assam Hills Area Commissioner Lapen Secretary AU Chadori Persi Thang Thang Krihini Erni Pachetaklo Ladak Kachini Japan Chethan Dame Non-Henjong Chairman Kilik Kepadopen Ranu Langthasa Phan Puthar Krihini Angdeng Dimahasa Autonomous Council Chairman Arpu Pekpon Tanglo Ada berita Bangla Pasikang Ton Ponigla Dumi Thangme Kurwang Tu